Horas madihita sa luhutna di hamu kadamang doho dainang manang di dia pi hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramutyon ni Tuhata Jesus Kristus adorak suta paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang asini roha madihamu doho dame sia debata amata doho sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangyangata imana tersurat di Kolose sada mamukasian ayat sada rodi ayat 14. Laus turpukodo nagabi epistel tu minggu paupat todung Trinitatis 10 Juli 2022. Hujahama dihita sonoma di dok hata ni Tuhata. Ahu surat ni si Paulus apostel ni Kristus Jesus sian lomo ni rohani debata doho Timoteus dongani madapoto na kanabadia na di Kolose akadongan na Porsea na di bagasan Kristus asini roha madihamu doho dami siya debata amatay madok mauliati dohami laho tumangyako kamu toktong tu debata aman itu hata Jesus Kristus ahubigihami do berita ni ha Porsea muna di Kristus Jesus nang holong ni rohamuna mida saluhut na badia ala ni sihirimoni naung di parade di hamu di banua gijangi nunga dibigi hamu hiani marhiti-hiti hata hasitongani ima berita na ulii ima naung sea sahat nang tuhamu nang tuliat portibion na marparbui dui jalalam gadda suang songon na dihamu olak ni dung dibegi jala ditadahamu asini rohani debata di bagasan hasitongan songonido di guru ho kamu sian si Epapras dongan saulauni nahina holongan ai perhalado ni Kristus nahaposa do ibana humoko pamu laus ibana do pajojor hontu hami holong ni rohamuna di bagasa todi di baheni dukubigi hami dang macohot nang hami tumangyako kamu jala mangidu asa diguhi dihamu patas ni roha manadda lomo ni rohana marhiti-hiti nasa hapistaran dohot habisuhon partodion asa marparangin natama dituhani hamu gabi halomuan situtu jala maparbihon nasa ulaun nadenggan laus gadda dihamu panadaw di debata gabi margugu situtu hamu hobar tugugu ni hasangapon nai makorhon na sahabengeton dohot labas ni roha mardongan las ni roha madok mauliate mahamu diamai naung patauho kamu majalotohap na di bagasan hati uroni sitianon ni aka nabadiai anunga di roro hita sian gonggoman hahulumoni jala di paucat hita tu bagasan harajaun ni anak haholongan ni rohana di bagasan ibana do adong dihita haluau ni ima hasesaan ni aka dosa ima hata ni Tuhata di hamuak kadongan saha Porseaon molo tasuan sadahau isarani mangga manang apokat rupani ahadon natahirim siani adong mangalusi parbuena manang marparbue bui mayate alai unang Jupiter tu perbuenai mulu hau na mamitor marparbue upikir hau jadi-jadi doyate yesoi hau rahon na perjulu natahirim sian hau natasuani ima tubuh jotong tumbuh tubuh majo hau natasuani unang do say nisuanan hape say marmatean sinuanan alay say holan na marmatean akhir na gabi madili dang olobe manuan jadi na perjulu ima tubu molonunga tubu bohama muse tutu tahirim ma maruratate berakar adong do natasuani tubu dunian alay dang marurat molo pe marurat
say meat urat na digijang, hola rolas niari mamitor melos. Ia soi hola ro alugu manang udan mamitor mabaor. Jadi dakola tubuh alai ikodo marurat. Pohon boleh bertumbuh ke atas tetapi akar mesti kuat. Kalau tidak, pohon itu akan tumbang. Imana perjulu na tahirim. Na patuluhon tutu tahirim do deusian hama manang pangago hauna tasuani. Disuani akan manuan sawit-sawit na alai habis dia langi aili borginai. Habis di pasuda hama na sinuan nai. Dungo manuguk nai nunga redip sude. Tangadong ditinggal hon nanggo saotik. Tahirim dua kanata suani unang manian gilohon jala unang ma di pasuda pangago. Jadi deusian hama manang pangago. Napaupaton ima magudang ma nian hauna tasuani bertambah dan bertumbuh. Adong du hauna sumagudang? Adong. Pohon bonsai tubuh dunian alai olak ni ido pertumbuhan na. Jadi molo tasuan hau mangga manang apokat na kiningan tahirim do lam magudang jalalam mangerbang. Hau na tasuani bertambah dan bertumbuh ke bawah, ke samping dan ke atas. Ahama musena tahirim sian hau na tasuani. Tutu tahirim do tong marperbue jala ima na palimahon marperbue berbuah. Jadi dung tubuh nak kiningan marurat deusian hama manang pangago magudang ibana bertambah dan bertumbuh tutu tahirim mamuse marperbue ate berbuah. Sipata gebi sial do tahilala tasuam manggai manang alpukati hape lauso adong perbuena. Ikon paimau may martaw-taon hape dangadok perbuena. Alangkah bahagia na tahilala muluhaw na tasuani marperbuho perbuena gudang banyak doho perbuena tabu baik manis dan enak. Idot tong natahiri mate duk tubu marurat magudang dausia nakasahi panahit ni hawi dungi marperbue may banak. Dakola sekedar marperbue alay maperbuho perbue na gudang maperbuho perbue na tonggi manang perbue na tabu. Tutu na paunopon tahan hidup awet. Lapatan na dakola satokin manang holas sa musim mulubui niya martaw-taw nate. Jala mulubui siyan generasi tu generasi. Adong duhau dang liling umur na. Alay molon hau na butul-butul do ibana tubuh doho dinggan bui dui martaw-taw. Adong do na puluhan tahun bahkan ratusan tahun. Hamu kadongan saha porsiaun kurang lubi songoni do nuaing nataida di bagasa turpukon. Las durohani apostel Paulus mabigi berita ni huriana di Kolose. Adong duha majun ni haporsiaun suang songoni nang diholong ni roha di huriai. Songon hau nakning dang laos marpekpeng slamet saylam marmekmet. Isarani parsikola rupani naik kelas do nasida meningkat do iman nasida dang te katorus alai nunga naik kelas SD, SMP, SMA bahkan nunga kuliah haporsiaun nasida tutuhani. Didok di ayat opati ay hubigi hami do berita ni haporsiaw muna di Kristus Jesus nang holong ni rohamuna mida saluhut nabadia. Di ayat onom didok namar perbui dui jalalam gadda berbuah dan berkembang. Ima didok. Jadi nabi negeni apostel Paulus good news
dang bad news. Kabar baik do dibagi Apostel Paulus, kabar sukacita, dada kabar buruk manang kabar-kabari. Hinorhon ni dang macohot aposteli manangyakon ruasi, manangyakon nasida. Di ayat siaro di ayat 10 sada di dok, di baheni duku bigi hami dang masohot nang hami tumangyako kamu jala mangido asa diguhi di hamu patas ni roha manadalo mo ni rohana marhite-hite nasa hapistaran dohot habisuhon partodion asa marparangin natama di Tuhani hamu gabi halomuan situtu jala maperbihon nasa ulaw na dinggan laos gadda di hamu panadaon di debata gabi margugu situtu hamu hobar tugugu ni hasangapon nai makorhon nasa habingeton doho labas ni roha mardongal las ni roha ima di do di ayat sia rodi ayat 10 sade dus songot tudusan ni hau nani do digijangi duk tubuh ikut bertambah jala bertumbuh do hawi songoni do nang hapor siaon ni hitaon hapor siaon ni ruasi tutuhani imana ni igil ni Apostel Paulus sian huriai nunga mangulu be nasida di bagasan hapor siaon di Yesus Kristus jala nunga mangulu di bagasan holong ni roha. Tentu ini adalah awal yang baik dan hebat. Hadak sudi olo porsea tutuhaniate. Ini awal yang baik dan hebat. Nunga mangulu na sida di bagasan hapor siaon dohot holong ni roha ni Tuhani. Jaladak sudi mangulu di bagasan holong ni Tuhatai. Alainak pesongon ya kamang dohot tamu inang dak sukup olat ni ikosaha do na sida manada lomo ni roha ni debata. Marparangin atama di Tuhani halomuan situtu layak didok molo di hata Indonesia jalama perbihon nasa ulaw na denggan gadda di panadaw di debata akai maanon lompatan-lompatan ni hak Kristianon nasida jadi semakin hari semakin menjadi songonan idok ni peribahasa ya teh tua-tua keladi makin tua makin menjadi semakin lama semakin ke depan semakin jadi semakin matang semakin dewasa dan semakin berkualitas. Songoni donang hita di bagasat tikion nunga beta jalo jala porsea hita di Tuhani mangulu hita di bagasan holong ni roha alai lam tujulu ikol lam gadda jala lam matoras do di haporseaon doho di ngulu ha Kristen oni ayarong do jol maon anggosian pertambahannya ka umur nunga aka angka besar be nian alai sipata tang dibarengi doho pertumbuhan iman anggo angka ni umur nai nga masuk tu angka-angka besar alai pertumbuhan iman na masih di angka-angka kecil sailam marpek pengdo hapor siaon na selamet sailam marmekmet disadari Apostel Paulus do hagalion ni ruas ni huriai alani do diguguhun Apostel Paulus mangido di tangyang nai asa dilehod debata patas ni roha di nasida hikmat dan pengertian yang benar asa marhitei manasida mampu paling tidak mempertahankan iman nasidei lau songoni do nang hita di bagasan partikianon tajalo ma nang patas ni rohai siad debata asa marhite hapatasoni hita mangulu dohot mangula mempertahankan hapor siauta dohot holong ni rohatai tuaka ari na mangihud margugo mahita patupahoni amin martangiang mahita mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohana mibi asa di perbuiho katamia ka perbui na dinggan perbui na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho amin.